Welcome back to my channel. Today we have special guest Duke, all the way from Thailand, and we have my best friend Simon Gilliland here too, where Duke is here to see my Grevillea collection. Now you get to see how the plants have grown. On the right season. Yes, in the right season, yeah. Yes. When was it? Summer you came last time? Yes, I think. Yeah. So welcome to my garden, Duke. Thank you. And let's go and have a look. Okay, it's my pleasure. Thank you. It's not easy for us to notice that this one is Grevillea and that one is Hakias or... Okay. Okay. Hey, it's not Shall we easy for start me from me? to remember them all too, mate. เริ่มต้นจากตรงนี้เพราะว่า Grevillea เนี่ยมันไม่ได้สังเกตง่ายเลยเพราะมันมีความต่างของใบที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาอยู่กับเรียกว่ามืออาชีพผู้เชี่ยวชาญที่สะสมเอาไว้เยอะมากแล้วเขาจะอธิบายให้เรารู้จัก First we're going to show you Grevillea fuscolutea. Now I have roughly 70% of Grevillea from Western Australia in the garden here, and the other 30% are made up from Grevilleas from South Australia, New South Wales and Victoria, and I do have a couple of Queensland species as well. So this one's one of your beautiful Western Australian species. The features to this plant is these sort of little cat's claw type flowers. If you come in here and have a look, you see that? Yeah. And Very cute. And it has a burgundy tinge with the fresh foliage here. A lovely upright plant. When you're walking past it, you can hear the insects, the bees go bzzz, yeah, all throughout the whole bush. Very highly endangered in its natural environment too. ก็ถือว่าเป็น Grevillea อีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเรียกผึ้งออกมาได้เยอะมากเขาบอกว่าเวลาที่เดินผ่านจะได้ยินเสียงยีดของผึ้งเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์แล้วก็จะสังเกตความน่ารักของดอกที่มันมีขนาดเล็กแล้วก็ยอดที่มันมีสีเบอร์กันดี้อยู่ด้วยคือรายละเอียดของต้นไม้เนี่ยสำหรับคนที่มี passion ในเรื่องนี้จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ดูแค่ดอกนะเขาดูใบดูยอดซึ่งมันเป็นเรื่องของความสุขของคนรักต้นไม้นั่นเอง like a needle Yes, the foliage are like needles. Yeah. Needles. I'm hungry. So you're hungry. Eh? Oh, we should have fed you before you. All right. This is Grevillea fulgens. The flowers are like little fingers, you know. I'll pick a flower off here. You can see the little spinebill birds get their beaks right in the flower tube in here, and it's usually dripping with nectar inside here, if you can see. The whole plant has a cascading type growth habit, like and this? Yeah. So it's like like a waterfall, you know, and that has these little flowers all throughout the whole plant. So our little birds can get in amongst here and feed on the flowers. It's good for the ground cover. Yes, really, and this would be good. If you had it up on a bank, and then sort of the plant could grow over the rocks. If you had some rocks, and it can grow as a nice feature. Yeah. Like a waterfall. We've also seen this plant grafted up on a standard, a Grevillea standard. Standard. So Grevillea robusta. I see. And then the plant grows up on top. โอเคใช่มันก็เป็น Grevillea จาก Western Australia คือ Grevillea เนี่ยเขาได้อธิบายนะครับว่าออสเตรเลียมันใหญ่มากแล้ว Grevillea เนี่ยมันก็จะอยู่ตามเมืองต่างๆรัฐต่างๆซึ่งมีภูมิอากาศที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความต่างของ Grevillea ที่หลากหลายการที่เขาจะดึงเอา Grevillea มาปลูกในวิกตอเรียเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปลูกที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นพื้นเมืองของรัฐอื่นๆได้นอกจากการกราฟซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมีรูปแบบการกราฟที่ต่างกันอย่างเช่นเคยอธิบายไปแล้วก็คือ standard graph ที่มันเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้ไอ้เจ้าแบบนี้ฮะรูปทรงแบบนี้ที่มันไหลลงมาคล้ายๆกับน้ำตกแล้วก็อันเนี้ยเหมาะที่จะปลูกกับก้อนหินในระดับหน้าแล้วก็ไหลลงมามันก็จะเป็นเชฟที่สวยงามนั่นเองครับน่ารักแบบนี้ดอกเดี่ยวแล้วเขาก็บอกว่านกเนี่ยก็จะใช้จะงอยปากเนี่ยเข้าไปดูดน้ำหวานจากตรงด้านนี้นะครับ Longer style hybrid. That one flowers for many months of the year. So, but this one usually likes because it's from Queensland. It likes the warmer weather, but can handle the wet weather, the wet cold weather like what we have here quite often. Our wattlebirds feed on this, so it's like their staple food diet. So they know that this plant's nearly always in flower, so they can always come in here and feed.
and good for me because I can come and take some photos of them. of the bird มันทนความแล้งได้ดีแล้วก็มันปลูกได้ในเมืองไทยแต่มันอาจจะไม่ค่อยชอบน้ำบ้านเราเนี่ยมันก็จะกราฟกับไอ้เจ้าต้นเขาเรียกอะไรนะซิลเวอร์โอ๊กกราฟกับซิลเวอร์โอ๊กนะครับซึ่งมันก็อยู่ได้แข็งแรงเลยแล้วก็ออกดอกค่อนข้างบ่อยครับ It's called the Grampians Grevillea because it's from the Grampians National Park and it grows up on and around Mount William, so it grows up the top of the mountain, this one, and it can handle minus 10 degrees, so it snows up on the top of that mountain, so it's used to the cold weather, but that mountain has not long, last year the Grampians had really bad wildfires, so we can't get in there at the moment, so we don't even know if this plant is still there. It may have been burnt out in the fire. สูงซึ่งมีเขาเรียกว่าอุณหภูมิสูงมากแล้วก็จะสามารถ cover ด้วย snow หรือว่าหิมะได้แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดปัญหาเรื่องนั่นแหละครับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศตอนนี้เขาก็เลยเป็นห่วงว่าไม่แน่ใจว่ายังมีหลงเหลืออยู่ในธรรมชาติไหมแต่ว่าเขาก็สะสมไว้ที่นี่และความน่ารักของดอกเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนนักเก็ตสีม่วงๆน่ารัก One of the features that I love about Grevilleas is that some plants you look at that and you say, is that actually a Grevillea? You think it doesn't look like it. Flowers like this that are really pretty. A lot of people just maybe walk past. I see. For me, I look and I see. And that's what's special. เนื่องจากว่ามีแกเวเลเยอะมากแล้วเวลาของเรามีไม่เยอะนะเราก็จะเลือกเฉพาะสายพันธุ์ที่ผมรู้สึกว่ามันโดนใจอย่างเช่นอันนี้ so how's about this one? Yes, this one. It's very beautiful color. Very beautiful. Yes, it's got an ashy bluish green prickly foliage. It's called Grevillea paradoxa. Paradoxa. Yes, bottle brush Grevillea. So they usually call the callistemon the bottle brush. But they're a beautiful pinkish purple colour, and the good thing about this plant is that it flowers for most of the year. So it's probably got its most flowers now for spring, but it does put on different flower displays throughout the year. Yeah, it's one of these great species of Grevillea that the birds can get in and they can feed on the flowers inside the bush, and the foliage protects them from other predatory birds or cats. They can be in here and a cat can't get them, like a feral animal struggles to get them. อันนี้เนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์แกเวเลียที่นกชอบมากเพราะว่าระหว่างที่นกเข้าไปเขาเรียกอะไรไปหาน้ำหวานจากเกสรเนี่ยมันสามารถจะ protect เขาจากนกใหญ่ที่อาจจะมาล่าเหยื่อหรือว่าแมวได้เพราะว่าใบมันแข็งมากแล้วก็ความมีเสน่ห์ของต้นนี้ก็คือสีเขียวอมฟ้ากับสีชมพูของดอกที่มีรูปทรงคล้ายๆกับดอกแปรงล้างขวดมันก็เลยเป็นอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าแกเวเลียแปรงล้างขวดก็แล้วกันเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นต้นที่ออกดอกเรียกว่าออกดอกให้เห็นได้เกือบทั้งปีเลย And how's about this one? I like the colors of the branch, the red one and the white one of the flowers. Intricata. Intricata. Yeah, starts with I. Yeah, intricata. Intricata. ฟังยากนิดนึงคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็เป็นแกเวเลียที่สวยมากเพราะมีความคอนทราสต์ของสีแดงของกิ่งก้านกับใบแล้วก็ตัวสีดอกสีขาว Yeah. Very nice. Yeah, so it's the intricate leaves gives it its name. It's looks like it's really prickly, but it's quite soft. This one. They also call it the tangled Grevillea. Tangle. Yeah, because the foliage and branches are all tangled up. ก็คือเป็นแกเวเลียที่มีความยุ่งเหยิงของเส้นสายนะครับที่มันแบบชี้ไปชี้มาแล้วก็ลักษณะของใบที่มัน Can I show? Yeah, mate. ขออนุญาตเด็ดให้ดูนิดหนึ่งเขา อยากให้เห็นเนี่ยเทียบกับเสื้อตัวนี้เห็นเส้นสายของใบเขาไหมมันแปลกตามากอ่ะทีวีนึกออกไหม Thai TV. Thai TV. Okay. White or the white flowers have evolved and attract the insects, where the reds and oranges, yellows attract the birds.
You know, where the And more the also white attract me. Yeah. Hey, hello. The killer. She's a killer. Killer. Yeah. Killer เหรอ Cookie. Cookie. Yeah. Hey, pat him. Yeah, pat. Good boy. Good boy. Don't Good. bite me นะ Yeah. Good boy. All right, this one. Yeah. So this is Grevillea irrasa. Subspecies Didymocchiton. So from south coast of New South Wales. It's given the name irrasa due to the hairy stems. So I see. irrasa means hairy stems and a little bit of hairy on the leaves as well. A little bit like myself, a bit hairy. But these flowers are sort of, they call them a bit of a spider flower. And they hang down, and this one is a real favourite for our local honey eater birds. They come in and I can see them from my window. I look out and they're, you know, in here constantly feeding. And this one, the foliage changes colour too. So the mature leaves are like a nice, a really nice green, a dark green colour. And then the fresh growth has got that copperish kind of colour there. Yeah, purple, yeah, copper, yeah. Copper Yeah. I see yeah.โอเคมันก็คือเป็นเกเวเลียอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งมีเสน่ห์แล้วก็ชื่อเขาเนี่ยตั้งชื่อตามลักษณะของใบที่มีความฟลัฟฟี่หรือความเป็นขนซึ่งเขาบอกว่าเหมือนตัวเขาที่มี เหมือนเขาซึ่งอันนี้เนี่ยลักษณะดอกที่มันคว่ำเนี่ยฮะเหมือนสไปเดอร์คือแมงมุมแล้วก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่าสีของมันเนี่ยมันจะไม่ได้เท่ากันทั้งหมดลักษณะของสีใบที่มันมีเขียวอ่อนเขียวแก่แล้วก็ยอดใบที่ออกเป็นสีคัพเปิลหรือว่าออกเป็นทางแบบว่าทางแดงหรือว่าม่วงๆนิดนึงก็คือเสน่ห์ของเกเวเลียต้นนี้และต้นนี้ก็คือเรียกนกได้สวยงามมากเขาบอกเลยว่าเขาสามารถมองจากหน้าต่างบ้านและเห็นนกเนี่ยมาอยู่ที่ต้นนี้ก็เป็นมุมมองของนักจัดสวนที่นี่ที่เขาคอนเซิร์นในเรื่องของแมลงแล้วก็นกมากกว่าการปลูกต้นไม้เพียงอย่างเดียว So the leaves are like a hull of a ship. They're like a boat. boat Yeah. ก็คือเป็นเหมือนเรือนั่นเองฮะลักษณะของใบอันไหนเห็นชัดไหมเห็นไหมว่าเรือเป็นเรือแล่นอยู่ This is called Grevillea biformis, subspecies Cymbiformis. But the blue foliage on this one, it's just such a beautiful blue, you know, and these flowers are all like candles, you know, all the candles are all lit, and when they're planted in groups, so say you plant one here, one here, one here, and it's just a sea of candles all shining, you know. ลักษณะของดอกของเขาเนี่ยมันจะชูเหมือนกับเทียนหรือว่าเป็นเชิงเทียนซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าปลูกเรียงกันหลายๆพุ่มอ่ะมันจะสวยมากเลยเหมือนเป็นกลุ่มของเชิงเทียนนั่นเอง So we've got a Western Australian Grevillea umbellulata, another one with the white flowers, white little clusters of like they look like little crowns, and just trying to, yeah, see what this smells like. See. What do you think? It's hard for me to explain what it smells like sometimes. So a lot of the white flowering ones have a certain fragrance, so in their natural environment that attracts certain insects. But what I love about it here, it's a nice compact shrub, but then up behind it as a backdrop, we've got Grevillea wilkinsoni. Now this one is highly endangered and it's from Tumut in New South Wales. Yeah, it has a dark green foliage, and that helps the flowers that sort of hang out and present for our native birds. They're very well presented for the native birds, but the dark green foliage behind adds as a nice backdrop. But in the wild, this one is suffering from people farming, you know, clearing the habitat, weed invasion. Weeds are getting in, farm animals eating the plants. So it's highly endangered, but there's been a lot of work recently to bring this back
you know, into good numbers again. อันนี้มันเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เพราะว่ามันมีการทำฟาร์มเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเคลียร์พื้นที่ในการทำฟาร์มมันก็เลยทำให้ตรงนี้ในธรรมชาติเนี่ยค่อยๆหมดไปแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาคอนเซิร์นนะว่ามันน่าเป็นห่วงในการที่จะฟื้นฟูสายพันธุ์นี้กลับเข้ามาแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีไว้ให้เราดูโดยที่พื้นของใบที่สีเขียวเข้มเนี่ยมันจะซัพพอร์ตตัวดอกและก็สีสันของดอกอย่างที่เราเห็นนี้ This is Grevillea subterlineata. subterlineata Yes. Now it's another WA species. Lovely silverish foliage, but check out these flowers. They're really interesting, sort of a creamy flower with a little pinkish tinge. Yeah, and the color very of the pretty. leaf is very nice. Yes, You did so a good job there. It's tripled in size since yeah, you put it in. it's grown a lot, hasn't it, since last time you were here? Okay, it's good work. Yeah, good but work. a lot of these plants have the silver foliage in their natural environment to reflect the sun's harsh rays. So to help them survive, you know, so they don't dry out too quick. So the sun, because it can get 40 degrees I see. and down on the plants, and the silver foliage reflects the sun, you know, and yeah, so they use this in a way of surviving those harsh, arid conditions. I see. Yeah. นี่คือต้นที่ผมปลูกเอาไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับแล้วก็สีสันของมันเนี่ยมีความนวลตามากเป็นสีครีมแล้วก็ชมพูแต่เสน่ห์ของมันคือใบที่เป็นสีที่ออกโทนสีเทาเพื่อที่มันจะสะท้อนกับแสงอาทิตย์เพราะว่ามันจะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถอยู่ได้นั่นเองนะครับ Nice to meet you again ปลูกไว้สำเร็จแล้วผมมีต้นไม้ปลูกที่นี่1ต้น That's your special flower for you to take home, yes. mate. There we can put it. Where can we put it? Here. Nice. Go, mate. Look at that, eh? Okay how do you call this one This one's Grevillea fastigiata. You say that? Fastigiata? fastigiata Yeah, close. ไม่ได้เรียกง่ายเลย This one is your classic with your toothbrush. So they call this a toothbrush flower. So it's like your, you know, toothbrush, you brush your teeth. But the birds absolutely love these striking red coloured flowers. They start to open from the back and they slowly open towards the front of the flower. But yeah, they're a striking plant. It spot flowers throughout the year. It's in its prime at the moment. It's peak flowering right now. But yeah, it's another plant the birds all get in here. The insects love this one too, and it has a really nice green foliage and can be used as a feature plant in your garden. Grafted straight onto Grevillea robusta, like you know, many of the plants in the garden here. Okay I see ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็คือเขาก็บอกว่าสีสันของดอกมันเนี่ยเรียกร้องความสนใจจากนกได้ดีแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของการที่มันจะค่อยๆไล่บานจากตรงนี้ไปจนถึงปลายสุดของดอกนะครับซึ่งมันก็จะใช้เวลาแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าออกดอกได้ตลอดนั้นเราสามารถเห็นตรงนี้ได้แล้วสีที่มันมีเสน่ห์ก็คือความที่มันสีแดงอยู่บนสีเขียวนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการตกแต่ง Christmas tree อ่ะ Yes. I feel like Australian tree. Christmas tree. Yeah very nice man Come through here, mate. Bit of bush bashing. Yeah, come through, guys. So Grevillea commutata, another one of the white flowering Grevilleas. Great plant for the insects. Has quite a thick, dense, spreading growth habit. So you have to prune it quite a lot, otherwise it'll take over. But it's a nice contrasting plant with this one, Grevillea macrostylus, next to it. And yeah, beautiful Grevillea. yes โอเคอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์ที่ผมตอนแรกสังเกตดูว่าคล้ายๆต้นที่ผมปลูกไว้นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่มันมีลักษณะพุ่มที่มันใหญ่แล้วเขาบอกว่าจริงๆเราต้องคอยพรุนหรือว่าคอยตัดเขาบ่อยๆไม่งั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะ cover ไปเต็มไปหมดเลยแล้วก็เสน่ห์ของเขาก็คือลักษณะของดอกที่เรียกว่ามันเป็นดอกเดี่ยวที่มันมีรูปทรงเขาเรียกว่าอะไรเหมือนดอกไม้ที่มันบานไปโดยรอบอะครับก็แอบสวยไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เขาอยากแนะนำให้เรารู้จักนะ I like the colors of that one the yellow one the orange one right
I always call the king of the Grevilleas, this one. The honey-eater birds are more attracted to these bright, golden yellow flowers or red flowers. These are sort of like an extra big, long, toothbrushy type flower. But this one's an inland species of Grevillea. It can grow, it's called Grevillea excelsior. It can grow up to roughly 8 metres in height, 8 metres. So it's almost like a small tree, Grevillea. I've noticed that because we've had cold weather, a lot of the flowers have started to develop and then they've aborted, so they haven't properly formed, because where this comes from in Western Australia, it's inland and it doesn't usually get this cold weather that we get down here. So the only way to be able to grow this plant in southern Victoria here and other parts out of its natural territory is to graft it. So this is why we graft a lot of the Grevilleas. That's why most of the Grevilleas in my garden are grafted, because their root systems don't like the different soils that we have in these areas. So this one is grafted onto Grevillea robusta, the silky oak. Yeah. But this one is not compatible straight onto silky oak, so we have to put another piece of wood in between the silky oak and this. So it's sort of like a double graft. Double graft. And then that makes it a lot more happy. But we get very strong winds here as well, so I have to usually keep it sort of roughly staked up so it can move, because I don't want to lose it. I don't want it to get blown over in the wind, because in its natural environment they probably don't get the harsh winds, like they don't get the winds off the ocean like we get here. When the weather warms up, this keeps flowering and the flowers get even longer and they open up more. See, because they're really pointy at the moment and some of them haven't been opening up properly like this one, but when the weather warms up they really open right up and they drip nectar. Like you can see the nectar glistening in the flowers. ซึ่งสีสันของเขาเนี่ยฮะมันสะดุดตาแล้วก็เรียกร้องความสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่เป็นอินแลนด์หรือว่าอยู่ในที่มันไม่ได้อยู่ใกล้ชายทะเลเหมือนที่นี่นะครับมันจะมีโอเชียนนะมันที่นี่มันจะมีทะเลที่มันจะแบบว่าลมแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องกราฟมันด้วยต้นซิลเวอร์โอ๊กแต่ว่ามันไม่แค่ซิลเวอร์โอ๊กอย่างเดียวนะมันต้องมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แข็งแรงต่อก็คือเป็นการกราฟ2เท่าเพื่อให้เขาอยู่ได้แล้วก็มีการค้ำไม้ช่วยเพราะว่าจริงๆในธรรมชาติของเจ้าต้นนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับลมแรงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้อง protect มันเอาไว้เพื่อที่จะรักษามันเอาไว้แล้วลักษณะของช่อดอกของเขาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนแปลงซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ของเกเวเลียที่ใกล้เคียงกับที่เราคุ้นเคยในบ้านเรานะครับก็คือการที่ช่อดอกมาเป็นลักษณะเหมือนแปลงสีฟันแล้วก็ค่อยๆไล่บานออกมาแล้วถ้าเกิดว่ามีอากาศที่ร้อนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสเห็นช่อดอกที่ยาวกว่านี้แล้วก็สีสันสดใสกว่านี้อันนี้เป็นเกเวเลียที่สะดุดตามากสำหรับผมอันนี้สวยจริงๆครับ I've known Duke for around 2 years now, probably I'd say maybe 2 years, and Duke came for a visit last year. What fascinated me about this man here is he was not only an actor in Thailand, a very well-known actor, but a person from a different culture and different country and who loves Australian native plants. Yes. You know, and that's how we sort of met. And Duke was really interested in Grevilleas, and he loves the Carimbia fisifolias, the flowering gums, don't you, mate? Yes. It's been a pleasure having you here once again, my friend. And one day I hope to come to Thailand and check out your plants and where you live, you know? Sure. Come and visit us someday, both of you. Yeah, we will. All right. Thank you so much. Thank you, mate. Thank you so much. ต้องขอบคุณทั้งสองคนนะครับที่เรียกว่าต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของแกเวเลียสำหรับผมเพราะว่าเขาบอกว่าผมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเพื่อนต่างชาติที่เรียกว่าให้ความสนใจในไม้ออสเตรเลียนเนทีฟไม่ว่าจะเป็นแกเวเลียหรือว่าเจ้าต้นยูคาลิปตัสสายพันธุ์ต่างๆโดยเฉพาะยูคาลิปตัสที่เป็นดอกนะครับหรือ flowering gum ซึ่งเขารู้สึกดีใจแล้วก็เราก็เลยติดตามกันมาจากInstagram เราทักกันจนเรากลายเป็นเพื่อนเมื่อประมาณสัก2 ปีที่ผ่านมา
จนปีที่แล้วเนี่ยผมก็เลยได้รับเชิญจากเขาที่มาเยี่ยมชมที่นี่ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของเพื่อนผ่านสายพันธุ์ของออสเตรเลียนเนทีฟที่ทำให้ผมเนี่ยได้รู้สึกประทับใจและก็ต้องขอบคุณที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม Thanks again. What's your YouTube channel? BHANUDEJ. He's all over social media too, and subscribe to Binchy's Garden. Leave a comment, a like. Been great having you here, Duke and Simon. And yeah, thank you for coming to Binchy's Garden. Thank you. Thank you. Thank you, mate. Thank you. Yeah.